View bishi bhal ase de. Sabi to. Alag jaga te nishina ase to. Hello family members, aru bi moi la notun video te apni khan sob ke welcome kuri ase. To aji to apni khan ke ki dekhabole ase koile to, moikhan pastor moikhan Longkhim Town Baptist Church te moikhan jai ase, etu karne rasta te jai ase, apni khan la pray te motob kuri dibi. To ja aha karne apni khan ke pray te motob kuribole request kuri ase. To moikhan pastor, driver, bhuini, moi, moikhan charjun jai ase. To kuntu jaga jai na rest kuribo aro kuntu jaga jai ase apni khan ke dikhai dibo. Aro jai na pungcha piche te bi Longkhim tu kina ase apni khan ke dikhai dibole ase. Skip nakurina sai thakibi. To etia jai ase, sai thakibi de. To koa nishina, ki karne jai ase koina apni khan bhabibo. Hoile bi this week tu moikhan pastor khan kiman ase sob pulpit exchange kuri ase. Etu karne jai ase. Etu pra jai na pungcha piche te apni khan dikhai dibo. Etia move kuribole ase, sai thakibi de. To etia to ahi kena Langzanger aro Seyochung rasta pungchi jaise aro jai na kuntu jaga rest kuribole ase tate dikhai dibo de apni khan ke. To moikhan rasta te olop rest kurise, moikhan la pastor ase na. Pastor iman khushi pra jai ase na? Khushi pra jai ase. Hoi, hoi. Aro youth, kinaka jai ase? Aya, etia to bishi bhal ase de. Aya, thik ase, thik ase. Chalo. To etia moikhan move kuri ase. Bhuini tu sabi. Bhuini ke bi loi kena jai ase. Aro driver, pastor, moikhan charjun jai ase. To kuntu jaga jai ase aro ki kuri ase apni khan ke dikhai dibo, sai thakibi de. Au, jaga tu iman bhal ase sabi to. Tokia. Tokia busti. View bishi bhal ase de. Sabi to. Alag jaga te nishina ase to. Aro etu tu Aghunato town. Hoile bi rukhibole napare na. Adha eni view hi dikhai di ase de. Jaga bishi bhal ase. Sabi to. Wow. Aro etu bi sabi, Aghunato laga church ase de. Sabi. School bi sabi, iman bhal banai ase, banai kena ase. Bishi bhal ase jaga tu sabi to. Aghunato Village Baptist Church. Par kuri ase de, etia tu. Aghunato bi bishi bhal ase de. To etia ahi kena New Sangsomung pungchishe. To apni khan ke dikhai ase, aru bi jabole ase. New Sangsomung laga church to etu ase de. To ghor khan tu sabi to. Moikhan olop hawa khai ase, pungcha nai na. Etu karne New Sangsomung laga busti ase de. Aru view khan tu sob dikhabole napare, moikhan etia journey te berai ase. Etu karne khata para dikhai dia laga. Yangli par kuri ase. Finally ahina Longkhim town pungchishe de. Yuza. Aibi. To, sabi. Longkhim town laga church tu etu ase de. To koa nishina, aji tu ahina Longkhim Town Baptist Church tu bhal pra ahina pungchishe, Isor morom karne, pastor moikhan bhal pra ahina pungchishe, to aji aha time te eni khata khata na, ekta duita jaga apni khan ke dikhai dishe, to kali porsong aro bi ki kuri kena jabole ase, apni khan ke dikhai dibo, to aji karne tu imani kuribo, next te aro log kuribo de.